Строительство центрӗ Инком аталанса пырать. Нумаях пулмасть унта Волховец калуксен салонӗ уҫӑлчӗ. Вӗсене ҫакӑнти строительство лавккинче ҫеҫ туянма пулать. Дизайнерсем ҫӗнӗ тавар пахалӑхне хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Алӑксен эрешӗсене йӑлтах заводра касса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тулашне хитре тӗссемпе сӑрлаҫҫӗ. Алӑксен тӑршшӗ 3 метра яхӑн. Премиум йышшисем Майкопри заводран. Вӗсене тӳрех Шупашкарта вырнаҫнӑ Инком строительство лавккине илсе килеҫҫӗ. Тӳрех кӑмӑла каяканнине туянма май пулӗ. Ценители настоящих. Йывӑҫран туса кӑларнӑ алӑксене яланах туянакансем пур. Вӗсем питӗ паха шутланаҫҫӗ. «Волховец» фирма нумай ҫул ӗнтӗ лайӑх йышши алӑксем туса кӑларать. Ытти материалтан та кӑлараҫҫӗ алӑксене. Тӗслӗхрен, эмаль, шпон. Пӳлӗмсен хушшинче лартмалли алӑксем те, стена ӑшне хумалли панельсем те кунта ҫителӗклӗ. Пушартан упракан алӑксем, шӑв-шавран сыхлаканнисем. Суйламалӑх пур кунта. Кашни алӑк тыткине хӑйне евӗрлӗ ӳнер ӗҫӗпе танлаштарма пулать. Дизайнерсем те, хваттерсенче юсав ирттерекенсем те ҫак ҫӗнӗлӗхе хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. «Волховец» предприятире хальхи йышши технологисене шута илсе алӑксем кӑлараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсене самана таппипе тан хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Волховец пӗрлешӳ алӑксем тӑвас производствӑна 27 ҫул аталантарать. Вӗсем юман, бук, адыгейӑра ӳсекен тата ытти паха йывӑҫран тӗрлӗ алӑк ӑсталаҫҫӗ. Дизайнерсем хаваспах ҫак предприятипе ӗҫлеҫҫӗ, пахалӑхпа та тивӗҫтерет. Суйламалӑх та пур. Уйрӑмах букран тунисене йӗпе-сапа, вут-ҫулӑм хӑратмасть. Питӗ тӳсӗмлӗ материал шутланать. «Инкомра «Волховец» алӑкӗсене сутма пуҫлани пире, дизайнерсене, питӗ савӑнтарать. Тавара эпир шӑпах ҫак лавккаран саккас тӑватпӑр. Унччен маларах юнашар районсенчи дилерсем патне ҫӳремеллеччӗ. Халӗ вара мӗн пур ӗҫе Шупашкарта пурнӑҫлама пулать. Кунта классика, хальхи йышшисем тата ытти стильпе хатӗрленисем те нумай. 24 коллекцирен суйламалӑх пур. Тӗсне, материалне кашнинех залра кӑтартма ҫук. Ҫавӑнпа Инкомра кӑмӑла каякан моделе суйламалла та палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне илсе килме пултараҫҫӗ.